Lawv nej tau pom qhov qhauj los qhov ncauj xes tus yawm txiv Ntaj Lis no yom, nws muab nws tus poj niam hu li Paj Zaub Vaj no tua yom, es pem daim teb na yom. Qhov no ces zoo nkaus nws twb muab nws tus poj niam tua puag thaum hnub vas a thiv los yog hnub a thiv rau thiv tas los ntawd yom, thiv es los no yom. Tab sis lawv nyuam qhuav tso lawv cov qhauj tsis ntev, raws li lawv hais mas twb yog hnub vas thib 25 tim no lawm ces yog 26 tim teb chaws Nplog yom. Es kuv mus nyeem qhov no ces nws twb sau saum nej mam nyeem li cov ntawv me ntsis saum no yom. Es nws tus poj niam nyuam qhuav muaj 27 xyoo xwb, nkaus lawv kuv hnov lawv tias nyuam qhuav tuaj teb chaws Amelikas ntshe tau li ib xyoos xwb yom. Es tej zaum ntshe tus poj niam tham hluas nraug los cas na es tus txiv npau taws dhau yom, ces tus txiv thiaj li muab tus poj niam tua yom. Tab sis qhov no kuv muab saib los yog tus txiv muaj 65 xyoos ces tus poj niam muaj 27 xyoo ces txhais tau tias tus txiv hlob tus poj niam yog 38 xyoo yom. Ces muab hais yeej laus kawg thiab ces nws yuav nws tus poj niam hluas heev li os, nws tus poj niam muaj 27 xyoo xwb yom. Ces kuv tsis yog muab los hais dab tsi, kuj pab tu siab rau tsev neeg thiab kuj pab tu siab rau tus me ntxhais los yog tus yawm txiv no nkawd lub neej kawg thiab yom. Tab sis qhov kuv hais tias kuv tsis yuav muab nkawd hais li cas, tab sis kuv xav hais ib qho rau peb cov ntxhais los yog peb cov nyob rau sab Nplog teb los cas yom. Rau qhov tias thaum kuv hais qhov no mas kuv tsis hais cas, tab sis kuv hais rau nej hais tias tej thaum yus tsis txhob, ib yam tias yus tsis txhob dag yus tus kheej los yog tias yus tsis txhob hnov tias yus tuam choj na, ok, rau qhov tias tej thaum tej qho zoo no ces nws muaj ntsis khwb ib yam lawv hais tias tuam choj yom. Yus kuj tsis paub yog tej zaum hlub tiag los yog tias tsis hlub tiag los li cas, tab sis thaum yus tuaj txog teb chaws no ces nws, thaum yus paub ub paub no ib yam tus neeg tuaj tim na ces koj muaj ib lub siab los cas los yog yus paub yus ua tsis yus ua yus na yom, ces thiaj ua rau nws muaj qhov teeb meem no ces kuv xav rau nej hais tias, thiab kuv hais rau nej tias tej zaum nej mloog lawm piav dab neeg thiab qhov tseeb tiag lawm kuv yuav tsis hais deb hais kiag ntawm kuv xwb yom. Ntawm kuv thiab kuv tus hlub wb twb tsis sib hlob sib deb ntau tab sis mas kuv tus hlub hlob kuv li 8 xyoo tej no xwb yom. Tab sis kuv rau nej hais tias teb chaws Amelikas no na mas cov neeg ib yam lawv yug Nplog teb thiab teb tuaj mas ib yam kuv lawv txoj kev xav tseem zoo li cov tim teb chaws Nplog na. Lawv tseem khib khib poj niam thiab tej thaum lawv twb tsis xav pub yus tus poj niam kawm ntawv, tsis xav pub yus tus poj niam mus ua ub ua no vim rau qhov tias lawv ntshai tsam koj mus ces lawv tsis, koj hloov siab rau lawv ib yam tej tug no na yom. Ces tej txhia tuaj ces lawv tsis kam nej mus kawm ntawv los lawv tsis kam nej mus no ces nej yug me nyuam xwb, ces tej thaum yus muaj nyuam tsis tau los lawv tsis xav pub nej mus ib no, zoo nkaus lawv khib khib nej na. Ces ib yam kuv hais yog nej xav yuav cov Hmoob Amelikas kom lawv yog cov ib nyuag vam meej zog ces nej tsum yuav cov nyuam Hmoob Amelikas lawv yug rau sab tim no. Thiab nej tsis txhob xav hais tias o zoo cas los xij, ib yam li hais pais tais au daj nab es yus tam sim no txom nyem dhau tsis paub cas ces mus txog sab tid mam li mus peem ub peem no, nag luag piav zoo npaum ub no ces mus txog mus peem sab tid yom. Vim rau qhov tias teb chaws Amelikas no ces ib yam kuv hais thaum nej tsis tau pom na ces nej hnov tias zoo npaum ub no, tab sis thaum nej mus kiag ces nws tsis zoo yam nej xav na. Ces thaum yus mus nyob li ob peb hlis peb plaub hlis tsib rau hli yus paub qhov ntawd na ces zoo nkaus nws tsis txog twg na. Thiab kuv hais qhov nej tias thaum nej yuav ib tug tib neeg los yog nej tus txiv los yog nej tus poj niam tsis xij na, thaum tus hnub nyoog ntau tshaj koj ces nws qhov teeb meem yuav zoo no na. Kuv tsis hais deb hais kiag ntawm kuv xwb, tej thaum thiab kuv tus hlub wb twb tseem muaj qhov teeb meem no qees yom. Vim rau qhov tias yog thaum lawv hnub nyoog ntau tshaj koj na, ces zoo ib yam li kuv lam tua yaj hais tias yog zoo ib yam ib khub txij nkawm los cia tias muab hais los ib khub txij nkawm xwb mas. Koj nyuam qhuav muaj li tej tug mas twb tsis tau ntau 20 tawm xyoo, nyuam qhuav 17 18 xwb na. Tej no ces koj yuav tus txiv 30 tawm xyoo, 40 xyoo, 50 xyoo no ces thaum koj tab tom muaj 22 23 xyoo pliag ces koj tus txiv twb muaj 50 tawm xyoo los yog 60 xyoo tej no na, ces tab tom txog sij hawm koj txawj khwv nyiaj thiab koj ntshaw ub ntshaw no tab sis koj tus txiv nws twb dhau mus rau qhov tias nws tsis ntshaw ub ntshaw no na. Ces thaum ntawd ces tsis tas ntawd los koj tseem muaj li ib ob tug me nyuam thiab yom, ces koj tus teb chaws Amelikas no mas tsis zoo li teb chaws Nplog na, es cov neeg laus lawv muaj muaj nyiaj es lawv yuav ua laus pav li ntawd, lawv los tim Nplog kom lawv ua laus pav, tab sis mas lawv nyob tim no mas lawv txom nyem tshaj cov hluas vim rau qhov tias yog lawv laus lawv tsis muaj kev kawm, lawv laus ib yam li peb cov no yuav tuaj yuav tsis kawm ntawv yom, es yus cia li nyob neeg laus ces lawv nyiaj hli tsis siab na, ces tej tug ces lawv muaj 50 tawm xyoo ces lawv twb los nyob noj nyiaj laus los lawv twb nyob retire los yog tias lawv twb noj nyiaj mob tej ntawd xwb. Ces ib hlis ces tuaj kuj tau li 1000 tawm tej no zoo ib yam tim Nplog ko 1 lab tawm los cas ntawd xwb ces tseem them ub them no thiab ces lawv los tim Nplog tej thaum lawv lam muaj nyiaj sis lawv los tim no ces lawv tsis muaj dab tsi os, ces tej tug ces lawv los ua tsis tau hauj lwm ces lawv tsis mus ua hauj lwm lawm. Ces thaum koj tuaj yuav lawv puas yog lawv muaj li 50 tawm xyoo los yog cas 60 tawm xyoo no ces lawv tsis ua hauj lwm na ces tshuav koj xwb. Ces koj laib mus ua hauj lwm yog koj tseem muaj li ob peb tug me nyuam ces koj laib yug nib pab me nyuam na ces thaum no ces ib yam kuv hais koj tawm mus sab nraud koj mus kawm ntawv puas yog los koj mus hauj lwm na, los yog koj mus party kiag xwb na koj pom hais tias tus ub tus no tuaj lawv tus hlub tseem hluas hluas tab sis koj tus laus laus na, los yog koj tus thiab cov neeg laus mas qhov nej teb chaws Amelikas no mas lawv tsis tawm rooj cuag tsis tim teb tim Nplog ko es cov tawm tawm mas kuj tawm, cov tsis tawm mas tsis tawm li os. Ces yog thaum koj mus tawm rooj koj mus pom li ntawd thiab tej thaum tej tug tsis kam nrog koj mus tawm rooj, lawv tsis kam mus party, lawv tsis kam mus nrog koj ua si, lawv tsis xav mus ncig txawv teb chaws, lawv tsis xav mus ncig lawm vim rau qhov lawv laus ces lawv xav nyob hauv tsev xwb, lawv xav nyob twj ywm, lawv tsis xav ua xav no ces thaum ntawd koj tab tom xav xav ua no ces qhov teeb meem ib qho lav kuv xav tias yog qhov no rau qhov tias ib yam kuv tsis yog leej twg tab sis kuv cov neeg yus paub los yus tej phooj ywg los los yog tias yus hnov lawv piav piav los no ces cov piav no mas kuv tsis yog dab neeg os, kuv yeej hnov kiag tias lawv piav yom. Ces nws yog qhov ntawd na, yus ob txoj kev xav tsis zoo ib yam nkaus. Ces kuv kuj tsis hais cem tias tim yog tus poj niam los tim tus txiv na, vim rau qhov tias yog koj txoj kev xav tsis zoo ib yam nkaus lawm tab sis koj sib yuav muab qhov ntawd tuav koj cia na. Ces ua thaum ntawd tau ces kuj ua rau yus fav siab los los yog li cas ua rau yus xav muaj tus tshiab los no ces muaj coob coob tus ces lawv tuaj yuav lawv nyob tau rau xya xyoo tej no ces lawv kuj sib nrauj sib tso vim rau qhov tias ob txoj kev xav mus tsis tau ua ke. Yog kuv lawv laus dua koj ces lawv txoj kev xav tsis zoo li koj na thiab yog kuv cov nyob tim no lawv yug tim Nplog ko tuaj ces lawv cov kev xav tseem yog cov kev cai Hmoob, lawv txoj kev xav Hmoob yog tim ko tias tej tug ces ib hnub lawv yuav tsum noj peb pluag mov lauj, los yog hais tias lawv yuav mus ub mus no lawv yuav tsum hais lus ib yam li Hmoob li ntawd xwb los lawv hais kwv hais tij ub no hais lus kom zoo ntawd xwb ces tsis zoo ib yam cov nim no ib yam cov neeg yug tim no los yog cov lawv loj tim no es lawv yuav hais lus ib yam Meskas tej ntawd los es lawv yuav coj li ntawd koj yuav pw sawv lig mus cas koj ib hnub koj noj ib pluag mov xwb los lawv tsis hais koj. Ces ib yam kuv yog nej xav cov Hmoob Meskas kom nej txhob muaj teeb meem na, los yog tias nej xav nyob tau li ntawd no ces nej yuav tsum xav cov yug tim no. Ces nej tsis txhob xav tias zoo cas los xij yuav kom tau es mus txog tid yus mam li mus tuag li cas los xij no, ok, es yus mus mam li mus tsim kho tid ces txhob xav ntawd thiab thaum koj yuav tus tib neeg koj tsis nyiam na, ok. Ces koj tuaj txog tias tus koj tsis pom dab tsi tsis zoo li koj siab xav tias koj yuav, yus yuav kho siab rawv thiab yus lub siab yuav tsis puab nws tias yus yuav cas ua neej. Thaum ntawd koj yuav nrauj nws los koj muaj ob tug me nyuam tej ntawd nrog nws lawm. Ho yog hais tias koj tsis nrauj nws no los nws nyob nws ua neeg laus li ntawd rau koj, koj saib thiab koj tu nej cov me nyuam, koj yug nej cov me nyuam thiab ces koj ua tsis tau cas mus tsis tau qhov twg thiab. Ces nej paub tias qee leej qee tus tej tug lawv tuaj tim no ces yog tias yus yuav tus txiv laus puas yog, yog yus tus txiv nrog yus ua hauj lwm ces yus lawv yug yus cov me nyuam. Tus tej ntawd ces tej tug ces lawv tuaj ces yus thiaj nyob tau 10 xyoo 17 xyoo los yus twb tsis tau rov qab los teb chaws Nplog vim rau qhov tias yus ob tug txij nkawm yog tus txij nkawm nws pab tsis tau yus thiab na. Ces thiaj hais rau nej tias yus tsis txhob xav tias yus pais tais au dab naj na, ok, yus yuav tsum xaiv tus neeg yus nyiam tiag tiag yus mam li tuaj. Thaum koj tuaj koj paub yam lawv, yus paub lawv lub qe tag ces yus teb chaws Amelikas lub qe tag ces yus ua rau yus kho siab yus tsis xav nyob na, ok. Ces ib yam kuv hais, thaum xav ces xaiv kom zoo es peb thiaj tsis pom tej qhov case no ntxiv na ces ho pab tu siab rau tsev neeg uas muaj qhov no tshwm sim rau nej tsev neeg thiab os.